Halo guys, gua selamat datang di channel terus sekarang akan bermain Flash Impact aku. Satu. Sama. Belum gimana aja buat ini ayah.
gede. Udah siapa ya? Wow, masih ingat, mantap. Akunnya kanan berjika gigi pipis pada anak-anaknya. Mantap, white coffee mantap. Banyak buat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1. Masuk kedua kawan belum. Yang dalam menanam racun jika dapurkan yang langsung
uang. Langsung tanda cuman itu keluar bagian dari depan kan ini buka punya terlantar capek Pak. Kelar diikuti mantap di batu uang uang ke masuk ke jantan di bawah tanah mantap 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 ingin kopiku review uang yang buka kapal 10, 15 seperti apa uang ini kabar lagi selesai ini buka kan kuayat ini mana ki musim kini bir kebutuhan kali lagi kebutuhan tanda tapi apa dekat uang kita ini putih abu-abu putih kan sekali
lewat depan kaki nembak sana kali daing cakap pantan lidi ban tangkal dapat mengisi kesekalian tanya ya Jingang tertiap empat dua lagi gua kata putih ganja kemana ada boleh kata yahin pak enggak bakalan dapat kalau udah diyahin atau buang kalau aku ikut masuk ke jantan ikut ketua kakang apa nggak iyo naik ke dekat api yang panas kalau kita akan terjebak semuanya kan hari ini jika hanya
kimia udah. Apaan? Iya. Bukan ingin pergi seperti keadaan kita. Kini saatnya untuk jatuh cinta. Jangan. Kini ku katakan iyo ku yang dulu bukan orang yang sekarang ku lukikan sekarang untuk bisa ya ku mencari sekarang aku bahagia masukin ada semuanya berikan hal jika aku menjadi orang datang ku sesaskan alamku melihat Rasulullah Maha Kuasa memberi jalan untuk semua diriku gurunya seorang wanita bilang malam satu bahwa uangnya puji aku yo lancar masuk kau masuk ke sekolah kasih buka iko puji Dios ini ayo diomongin Dios kita ya puji batu oh koin emas langsung putih
videonya. Silakan. Kenapa sih? Terus kasih salah. Itu kukapnya. Terus ini putih buat mayones kawan. Putih buat apa ini? Lihat saya bisa dikasihin. Oke. Satu, dua. Ya, begitu. Ya, begitu. Terus putih lagi, itu kan benar. Terus putih lagi. Ini putih kan, putih kanta maunya putih buat dijual enggak saja. Oke kah, selamat bye. Pulang bobo. Kalau kamu 10 masih kesiangan tak besok. Jadi spesimen pokoknya berapa tuh? Lebih kali 12 gram. Kalau 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9. Kalau bangun jam 8 kaki ikus 11 gram. Kalau program segini. Ku sadari kesalahan ini yang membuat segalanya gelap keinginan. Oh kasihku, ku harap kau mau memaafkan, menerima pengakuanku. Jangan kau diam lagi. Ku gak sanggup menahan. Sayang, sayang.
mata, aku selalu kesenyum. Resap air matamu, aku tak ingin ada kesedihan. Sampaikan tapi angin kepanasan sedikit bahagia kira-kira berikan janjiku. Tuhan saya katamu, aku ikut memetuan terhadap semua ceritamu dalam hari itu. Sampingnya pas, entah kesian. 1, 2, 2. Besok apa? Iya, TV belanja mantap. Belanja apa ya? TV shopping. Periode hari ini aku pisau karbon dapat dipakai buah tajam padanya jika punya pisau ini kau pikir yang lain macam 13 atau kapan kelihatan kayu. Oke, apaan ini? Festival apa? Festival yes. Humor aja. Uangnya untuk berapa? Empat. Kompak 3 sapi 4 ayam 7. Makanan ayam 198, sapi 148. Kenapa nih? Ini kenapa guys? Tuh. Apa itu? You face kan ingkaya problem oh ya lupa kisah. Apa nonton ini? Ini komplit 100%. Nanti kali second. Kau kata. Mantap. 50%.
55%. Keulang lagi ya ininya. Kemarin udah tuh download King Hotel News sekali guys, tuh di bawah Shopee. Oke, 100% loh. Oh, tadi section kiri. Untuk kenapa serius sih karena mana tuh keulang. Ini apa guys? Enggak paham. Di komputer kalian ada kayak gininya juga guys. Komen di bawah. Pause. Ini harus F1 terus engken. Udah. Apa? Cap. Masih. Oh, enggak mau. Kenapa sih masih? Nah, ini lagi kenapa cah? Keulang kayak. Kalau keulang itu apa namanya? Kita main ke hotel aja. Di sini. Hotel News kali. Gak tahu siapa. Belum buka. Nanti kita main kalian guys. Locking. Dan jangan lupa subscribe ya guys. Bye bye.